Awˉ lawˉ peuˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ caˉ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ hpawehˇ chaw lo ve, Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ chaw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9, kaˇ naˉ ehˉ 36. Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9, kaˇ naˉ ehˉ 36. Dawˍkaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo Taˍbiˇtaˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ, awˬ meh oˇ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Dawˍkaˍ yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ le, yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh a, yawˇ hui kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh a, miˬ k'oˍ teˇ shawꞈ htaꞈ duˇ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh a, duˇ taˍ ve miˬ k'oˍ chi htaꞈ jeꞈ k'awꞈ g'aˆ keu ve yoˬ ceˇ. Yaˇ nehˬ chi nyiˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ k'o, sha hteˇ teˇ g'aˇ awˬ, yaˇ nehˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ kanˉ tcuh taˍ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o hk'e leh awˬ miˬ k'oˍ duˇ tuˬ awˬ pon, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh a, awˬ cehˬ ti tuˬ awˬ pon, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh a, jeꞈ k'awꞈ g'aˆ keu tuˬ awˬ pon k'oˆ leh kanˉ tcuh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui kanˉ te htaˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ awˬ cehˬ ti paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ maˇ la ve htaꞈ pa taw leh le, yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ chi htawˇ kaꞈ leh yawˇ hui ve awˬ vuiˬ cawˇ a ve kanˉ, miˬ k'oˍ duˇ ve leh jeꞈ g'aˆ beh ve kanˉ htaꞈ ceh yawˇ hui te taˍ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ cehˬ htaꞈ yawˇ hui teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve le le. A shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh te chehˇ ve laˇ le. A shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ceh te peuˬ tuˬ awˬ pon laˇ le. Te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ bon cawˬ laˇ k'oˆ leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9, kaˇ naˉ ehˉ 36 te leh 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mehˇchawˇma Dawˍkaˍ awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ le, hkuiˉ zuhˬ leh shuˍ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o hk'e leh a, Taˍbiˇtaˆ k'oˆ leh meh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, Dawˍkaˍ k'oˆ leh meh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˍkaˍ lehˬ, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˇpeˍ venˇ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh neˇ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, maˇ oˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˇ ca ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ ceˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, suh k'ai ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍ kuiˬ, haˍ ve sha ve k'oˆ ve awˬ hk'aw leh nyiˇ g'aˇ g'aˇ tawˍ daꞈ htaˇ leh ponˬ k'ai g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ mehˇchawˇma chi teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui teˇ g'aˇ tiˉ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ pon tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ biˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, Dawˍkaˍ htawˇ kaꞈ leh yawˇ hui awˬ pon loˍ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ piˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ lehˬ, haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˉ leh pehˬ piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ve yoˬ le. Mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ ve loˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ le yawˇ chi awˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, Dawˍkaˍ lehˬ naˬ leh suh ve yoˬ ceˇ. Dawˍkaˍ suh leh, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˇchawˇma teˇ hpaˍ Dawˍkaˍ maˇ cawˬ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le, Dawˍkaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ piˇ sheˍ leh awˬ na teˇ htaiˍ lo yawˇ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui awˬ pon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ le. Chi ve a ma ve le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ lehˬ Luˇdaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Peˍtruˆ geh k'ai peu ve yoˬ ceˇ. Peˍtruˆ gaˬ la htaˇ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh Dawˍkaˍ tawˇ piˇ taˍ ve aˉ poꞈ htaꞈ Peˍtruˆ htaꞈ maˍ piˇ leh hawˬ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peˍtruˆ lehˬ le, awˬ suh ku hpawˇ lo Dawˍkaˍ suh aˍ ve hpawˇ lo hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ lehˬ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ le, g'a suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mehˇchawˇma Dawˍkaˍ chi awˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ a hkaw anˬ g'a ve le. Shu htaꞈ tanˇ piˇ puiˉ leh laˇ, ga piˇ puiˉ ve nyi ma pa taw leh laˇ le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, Peˍtruˆ htaꞈ Dawˍkaˍ ve awˬ paˇ lo gaˬ tuˬ te piˇ ve a yehˉ uiˍ ve awˬ moˍ shehˆ moˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ moˍ awˬ hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw suh taˍ ve Dawˍkaˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ leh laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ shu htaꞈ ga piˇ puiˉ leh laˇ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ e htaˇ, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyi a k'o, ca kuˬ e tuˬ k'oˆ piˇ puiˉ a le, taˇ kuˬ e loˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ puiˉ a le, peuˬ leh maˇ daꞈ ve nyi mawˬ puiˉ a. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ ehˉ 40 te leh 54 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ suh la yoˬ te chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laˬ tuˬ awˬ pon le lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tiˉ maˇ daꞈ ve sha taˇ teˇ maˬ gaˬ la ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ aˬ ma ve le k'oˆ k'o, nawˬ ve yaˇ miˇ suh-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ le. Yaˍiˉruˆ lehˬ le, chi ve maˇ daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ tawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yaw tawˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Yawˇ g'a hkanˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ law kuiˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, sha taˇ piˇ paˍ chi awˬ hk'e leh awˬ, taˇ dawˇ haˍ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ a ve k'oˆ cawˇ cawˇ e ve kaꞈ yawˇ chi awˬ maˇ k'oˆ ceˇ. Yaˍiˉruˆ yehˬ lo laˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ taˇ laˬ tcuh jaw loˬ k'oˆ leh tawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Suh taˍ ve yaˇ miˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ le. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ tawˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Dawˍkaˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ suh taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ peuˬ a tehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ. Chi ve lehˬ le, Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ tcuh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ leh, Dawˍkaˍ awˬ hk'oˆ lo teh ve yawˇ hui ve haꞈ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo vuiˬ e tcuh paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˍkaˍ a shaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ a ve, saˍ laꞈ g'oˍ aꞈ kuˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ mi-oˬ. A shaꞈ caˉ naˆ tsuhˇ juˆ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ huiˉ maˬ coˇ caˇ ve yoˬ. Yuˇpeˍ venˇ leh Luˇdaˆ venˇ lehˬ le, maˇ vuiˇ maˇ neˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˇdaˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai k'o kaꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ g'a k'awꞈ nyi toˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'e le phone hk'e maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, g'a nyi toˇ tuˬ ve teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ hk'aoꞈ chehˇ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ le, Peˍtruˆ htaꞈ hk'a g'aˇ kuˬ e laˇ leh, suh taˍ ve Dawˍkaˍ geh lo hk'a gaˬ gaˬ la tcuh ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ beuˆ peu piˇ ve le k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ shehˆ moˍ teˇ moˍ hk'e le awˬ mehˇchawˇma awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Peˍtruˆ gaˬ la htaˇ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ le, Jawˇmawˇ-oˬ, Peˍtruˆ-oˬ, Nawˬ chehˇ k'o k'oˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suh peuˬ leh awˇ nyi hk'awꞈ nawˉ le, Maˍriˆ lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ chehˇ k'o ngaˬ nyi paˍ lehˬ maˇ suh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh haˉ pui htaꞈ jiˆ baˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Maˍhtaˆ awˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Nuˬ la hehˉ neˬ k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ te puiˉ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo chehˇ a ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mehˇchawˇma chi teˇ hpaˍ lehˬ, Peˍtruˆ gaˬ la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Dawˍkaˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ moˍ shehˆ moˍ shehˆ moˍ tawˍ ve tsuhˇ ve chaw maˇ cawˬ le. Maˇ g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ceh yawˇ hui heuˆ gaˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ hui Dawˍkaˍ awˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, Dawˍkaˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma k'oˆ leh kuˬ taˍ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Dawˍkaˍ geh lo htawˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve chaw awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ daꞈ ve chaw awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ htaꞈ laˬ tcuh ve hk'e le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ g'a taˍ ve, Dawˍkaˍ ve haꞈ pehnˇ ve htawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw htaꞈ chaw tehꞈ nyi mawˬ leh, loˍ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ k'oˆ, ga piˇ ve maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ oˬ ve chaw awˬ hk'e leh, ngaˬ leh ngaˬ viˉ ngaˬ nyi htaˇ e leh ngaˬ leh dawˇ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ nyi ma cawˇ ve chaw, ngaˬ leh chaw ceuˬ shuˍ daꞈ ve chaw htaˇ e leh yawˇ hui chi a yeˇ te piˇ puiˉ a le, ga piˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Dawˍkaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ g'a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e le te tuˬ ve le le. Dawˍkaˍ lehˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ ve lehˬ le, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ maˇ feuˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma teh leh te piˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, chaw ceuˬ feuˍ daꞈ chehˇ laˇ? Awˬ htaiꞈ feuˍ daꞈ chehˇ laˇ? Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ leh feuˍ daꞈ chehˇ laˇ le? Paw sha haˍ g'awˇ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ laˇ? Ngaˬ hui a poˍ ehˉ hk'e le le, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi chehˇ laˇ? Ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ geh lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ yaˇ veuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'a shuˍ shuˍ le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui na g'a piˇ ve maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ yaˇ veuˬ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui lehˬ a shu teˇ hkui htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ laˬ ve hk'e le le awˬ cehˬ htaꞈ leuˇ baˬ ve hk'e le le, ngaˬ hui aˬ ma ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ sheˍ tuˬ le le. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui g'uˇ suhˍ awˬ lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ coˇ caˇ leh, teˇ hpawˇ lo k'o kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ loˍ chehˇ ve chaw awˬ pon te biˇ piˇ a veuˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 13. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, Dawˍkaˍ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh g'a maˍ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, a pa a sha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Na yuˬ leh ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh g'aꞈ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a pa a sha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ naˇ le leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.